Zaman hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, sizinnän Lüdmila Novak. Bizim programanın musaafiri Çeşmäküüyün naasatın azası, Çeşmäküü Sudulu erli iniţiativ grupanın menedjeri Dmitriy Yanul. Dmitriy, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Dmitriy, isteeriz bir damna açıklamaa bizim siiredicilerä, ne soy bizim küülär ilerleer türlü proektlerin geliştirmenin yardımınnan. Biliner, ani sizin küüdä çok proekt geliştiriler. Nicä dä ileri dä geliştirildi, hem dä şindi dä siz işleersiniz çok proektlän. Büünkü gün çoyu insannar hiç dä, hiç bilmeerlär, ne o iş proektlän, ne o cümnä işi. Onnara çoyuna bu şaşmaa bir iş. Bilinmeer, ne soy yaklaşmaa bu proektlerin geliştirilmesinä, ne soy başlamaa onu, ne soy yazmaa onu. Siz şindän çoktan zanaatlanêrsınız bu yıl, bu işlän. Diil bir yıl, ama çok yıl sıradan biliner. Annadın, ne kadar sizin bakışınıza görä proektlär yardım ederlär küü mü olsun, kasaba mı ilerlesin, hem dä insanın da yaşaması olsun taa kaliteli? Elbetki. Büünkü günü, açan primariyanın bücetleri pek yufka, yok para yapmaa türlü işlär küüdä, yolları düzmää ya da başka lääzımnı işleri, açan primariyanın parası yok bu iş için, pek faydalı olêr te bu proektlär. Angısınnan var nicä çekmää para da yapmaa bu işleri, ani yok nicä yapmaa bücetin parasından. Büünkü günü var türlü fondlar. O fondlar açêrlar yarışma, nereyi var nicä primariyalar ya da cümnä kurumnarı ya da başka şkolalar var nicä katılsın, pay alsınnar, yazsınnar zayavkayı, kabletsinnär bal, da o bala görä, kaç bal aldı o zayavka, ona görä alınêr karar vermää para bu proektä ya da vermemää. Da bölä yazarak bu proektleri, angısı çıkêr, angısını taarêrız, angısını taaramêêrız. Vakıtlan sora ne kadar taa çok yazêrsın, taa olêr kaliteli zayavkalar, başlêêrsın taa çok taaramaa. Bizim var çok, angısını taaramadık, var çok, angısını taaradık, ama ne kadar ileri, ne kadar taa çok işleeriz, o kadar taa çok taarêrız. Da bän sayêrım, ani büünkü günü, bakarak, ani bücetimiz pek yufka, lääzım herbir primariya savaşsın yazmaa bu proektleri da taa çok para çekmää, ani ilerletmää küüyü, ilerletmää insannarın yaşamasını, yapmaa taa kaliteli. Büünkü gündä siz erli iniţiativ Çeşmäküü Sudulu grupanın menedjerisiniz. İsteerim, açıklasınız taa geniştän, ne zaman peydalandı bu iniţiativ grupa, hem dä angı neetleri o koyêr kendi önünä, hem dä angı neetleri şindän başardınız, faydalı neetleri, ani var nasıl şindän görmää, ani küüdä mi, osa başka küülerdä mi oldu kimisä proektlär? Dünnedä var bir programa LEADER. Bu programanın maanası bölä, ani küülär toplanêrlar, olêr bir iniţiativ grupası, erli iniţiativ grupası. Da o grupa çeker para gätelä fondlardan. Da sora o küülär, angısına girer o grupanın içinä, onnarın arasında olêr yarışma, biznes için olsun proekt ya da primariyalar, şkolalar, uşak başçaları için olsun proekt. Üç kategoriya: biznes için, kim ani devlet kurumnarı, hem dä diil devlet kurumnarı, baamsız kurumnar ya da aktivistlär, ani fizik tarafından katılêrlar orayı. Bizim Çeşmäküü Sudulu peydalandı, kuruldu, açan Moldovada başladı ilk bölä iniţiativ grupalar peydalanmaa. İlk sekiz grupa olduydu Gagauziyada hem Tarakliyada. SARDın yardımınnan 2016-cı yılda başlandı. 2017-ci yılda biz yazıldık, oldu dokument, ani biz ofiţial da açıldı iniţiativ kurumu, iniţiativ grupası Çeşmäküü Sudulu. Baştan girärdi üç küü: Çeşmäküü, Tülüküü, Tuliya deerlär, hem Acaptula, Aleksandru Yankuzı. Üç küü. Sora 2020-ci yılda biz taa büüdük, bizä katıldı taa başka küülär. Valkaneş garası katıldı. Aleksandrfeld, Yujnaya, Gavanuasa, Peliney hem Kotihana. Bän annêêrım, karışık hem gagauz küülär, hem moldovan küülär. Moldovan küülär, ani Kaul dolayına girerlär, hem gagauz küülär, komşu küülär. Da, Valkaneş dolayına girerlär. O da bizdä pek yanaşık, biz bulunêrız o küülerdä. Toplandı 10 primariyadan 17 küü. Şindi bizdän Kotihana bir Kaul küüyü çıktı. Kaldık biz dokuz primariya, 16 küü. O 2017-ci yıldan beeri, net, 2018-ci yıldan, biz ilk para kablettik 2018-ci yılda. Biz o yılın erleştirdik ilktän 13 proekt, sora taa dört proekt, 17 proekt, küçüräk oldu pilotnıy programa, pilotnıy proektlär biz yaptık. Sora 2019-uncu edi proekt gerçekleştirdik küülerdä. 2020-ci yılda biz, açan toplandık, taa bizä geldilär te bu küülär. Biz pay aldık, var programa EU4 Moldova, Region K, angıları yardım ederlär ilerletmää Kaul rayonu hem Ungen rayonu. Da bizdä, ani bizim iniţiativ grupasında var çok küülär, angıları girerlär Kaul dolayına. Biz pay aldık o programada da, oradan da taradık 50 bin evro. Da o yılın biz taa 12 proekt o paraylan da nesettik, gerçekleştirdik o küülerdä. 12, üç, taa var nestä FARM, Федерация сельхозпроизводителей Молдовы, oradan da taa 15 bin evro taradık, oradan da altı proekt bizim küülerdä gerçekleştirdik. İ edi dä Solidarity Fund, Peley var bir fond, onnardan da gerçekleştirdik. Şindi bu yılın bizdä genä var edi proekt, angısını biz gerçekleştireriz. Ensedilär üç biznes proekti, iki infrastruktura proekti, bir dä turizm proekti. Altı proekt, diil, edi, edi, taa bir bän unuttum. Çeşmäküündä var, Tülüküündä, Yujnıyda, hem Gavanosada, dört küüdä te var proektlär, angısına bu dokuz küüdän taradılar, te dört küüdä var o proektlär, gerçekleştireriz. Büünkü gün bu eni proektlerä, ani şindi zanaatlanêrsınız onnarlan, angı proektlär? Yakınnarda, ani zanaatlanêrsınız. Aha. Şindi yakınnarda, neani biz yapêrız, var biznes proektlär, neanda var bir fotostudiya, o alêr kendisinä dron, ani yukarıdan çıkarmaa video, kamera, foto, te neani lääzım işlesin fotostudiya. Sora var bir proekt, ani şinomontaj Yujnıy küüyündä. Onnar genä alêrlar te bu işleri, neani tekerlekleri düzmää. Var bir proekt Gavanosada, onnar paklêêrlar küüyün pınarları. Ani var te diil insannarın, a var publiçnıy, primariyanın pınarları, onnar paklêêrlar beş pınar. Küüyün pınarları. Küüyün pınarları da düzerlär onnar, yapêrlar örtü, yaamur yaamasın. Maasus tehnika mı satın alınêr bu? Diil, material. Material da onnan yapêrlar bu işleri, ani örtü yapmaa, düzmää ne istesin. Çeşmäküündä bir proekt, art-obyekt koyulacek, Çeşmäküün adı olacek, te nasıl koyêrlar herbir küüdä. Örnek gibi, bän severim Çeşmäküüyü deyecez. Da, da, da. Te ölä benzän bir art-obyekt olacek bizim küüdä dä. Onu bir Renaş işleri baamsız kurumu Çeşmäküündän primariyaylan barabar taradılar bu proekti. Yujnıy, Gavanosa, hem Gavanosada var bir proekt, neanda ekerlär, moldovan dilindä plantaţiya demuri, ежевика, bana kalsa, ежевика ekeceklär da, o insan ne isteyecek, büüyecek ежевика da satacek bu mal gibi o ежевикayı. Siz te bu proektleri, ani sölediniz, onnar küüyä mi katılêrlar, deyecez, cümlä mi proektleri, kim onnarı yazêr? A kendi yaşayannar mı yazêrlar, deyecez, vulkanizaţiya, fotostudiya, o kendisi bir adam mı, ani yazmış onu da sora kazanacek başka, yapacek kendi işini, gözäl yapacek işini da insan ona ödeyecek, yaklaşacek bu iş için. Herbir te bu iniţiativ kurumun, iniţiativ grupasının var strategiyası. Strategiyada yazı, ne onnar isteerlär ilerletmää. Kim isteer turizmi, kim isteer biznesi, kim isteer ekonomikayı ilerletmää, kim taa başka. Yaşayannar var nasıl katılsınnar bu proektlerä? Elbetki, yaşayannar, kim ani yaşêêr bu küülerdä, ani girerlär bu iniţiativ grupasına. Diil sade primariya. Diil sade primariya. O da var üç kategoriya. Kim ani, var nicä primariya katılsın. Var nicä yaşayannar, kim ani açtı bir biznes, SRL, İP, başka ne isteer. Var nicä kim ani yok, biznesi açmadı taa, ama ensediynän proekti var bir usloviya, o lääzım açsın predpriyatiye. Lääzım açsın biznesi da o kontrakt podpisat olêr, uje yazılêr bizneslän. Hem var nicä şkolalar, var nicä baamsız kurumnar, üç kategoriya proekt var. İ herbirindän dä var, herbir grupa strategiyaya görä, neysä dä, ayırêr, kaç para olacek te biznesä, kaç proţent para gidecek biznesä, kaç para gidecek primariyalara, kaç para gidecek baamsız kurumnara. Yılın çeketmesindän bu bücet paylaşêr? Proektin önündä. Te açan ilktän grupa, açan kableder parayı, sora olêr, var bizdä komissiya, angısı ayırêr proektleri, var komissiya, angısı önderer bütün grupayı, hem var komissiya, ani yapêr monitoring, nicä gerçekleştirilär bu proektlär. Da o komissiya formirovat eder bu büceti. Ne kadar para gidecek bu, ne kadar bu, ne kadar bu. Sora olêr, gereçiktä herbir küüyä gidiler, annadêrlar, ani te olacek bölä proekt, var nicä katılarsınız, var nicä yazarsınız, göstererlär, nicä doldurmaa zayavkayı, insannarı üürederlär, herbir küüyä lääzım gidilsin. Sora veriler bir ay, da insannar bir ayın içindä vererlär bu zayavkaları, zvonit ederlär menecerlär, sorêrlar, dooru mu, diil mi, yollêêrlar poçtayı. Sora açan biter vakıt, naprimer, örnek gibi, avgustun 10-u saat 12-yä kablediler proektlär. Açan bitti, sora birkaç vakıttan menecerlär yapêrlar formalnıy otbor, ayırêrlar, kim ani potenţial var nasıl. Da, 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 vardı nicä o pay alsın bu konkursta, esli o diil bu küüdän, diil Çeşmäküüyündän, diil Tüllü küüyündän, başka Kaul küüyündän, angısı gelmeer, o yok nicä pay alsın, bu da pasporta lääzım yazsın, ani. Var kurallar, angılarına görä lääzım uymaa. Kurallara görä esli uyêr, sora bakêr komissiya, angısı ayırêr proektlär. Komissiyada onu ayırêrlar, koyêrlar bal. Da sora bala görä ilk proektlär, angısına aldılar çok bal, onnar finansla, onnara veriler para, gerçekleştirmää bu para, proekti. Dmitriy, çok mu insan avezlän mi katılêr türlü proektlerä? Açan siz onnarı tanıştırêrsınız, ani var ölä, var nasıl kazanmaa para, ani yaşamak punktu ilerlesin da baalı onnardan, ani onnar bir damna koysunnar kendi kuvedini, birkaç adım yapsınnar, da var nasıl olsun bu proekt onnardan. Türlü-türlü olêr. Biz açan başladık 2017-nci yılda, biz bir yıl sade gezdik, toplandık. Her ay bizdä olêrdı toplantı, neredä biz yapêrdık strategiya. Bir yıl biz yapêrdık strategiya, da insannar şindän sora inanmêêrdılar, deerdilär, bu yalan, bizä para vermeyeceklär, biz boşuna kaybederiz vakıt. O 2017-nci yıldaydı. Sora açan 2018-inci yılda ilk proektlär, insannar kazandılar. Ozaman bizä verdiydilär sade 25 zayavka olduydu. İnsannar annadılar, ani bu dooru, yalan bu da yok. Ani bu aslı, bu var aslı nasıl da, var nicä kabletmää para da yapmaa bişey, ya küüyä, ya kendinä biznesä geeri. O da genä dä var bir kural, ani lääzım kendin dä koyasın biraz para. Biznes proektlerä lääzım taa çok koyasın, yarı-yarı ya da 60-40-a. Proektlär, ani küüyä için primariyalar angısını yapêrlar, orada 20 proţent lääzım koymaa. Baamsız kurumnar açan, orada 10 proţent. Herbir nesteyä görä lääzım var başka proţentlär. Biznesä hem çok. Da insannar bileräk bu kuralları, şindän sora ne kadar ileri, o kadar bän bakêrım, ani taa çok bizdä bitki sıra vardı 44 zayavka biz kablettik, 44-tän te 12 ayırdık, ani finansirovat etmää. Vardı bir sıra biz ayırêrız, kaç proekt finansirovat etmää, kaç para olacek bir proektä. Da biz bir sıra koyduyduk konkursa pek kısa para, 40 bin koyduyduk, 35 bin, 40 bin. Küçük suma da biznes o zaman pek katılmadıydı. Neçin ki biznesä o suma pek küçük, 40 bin ley. Yok nasıl çeketmää bu işin, angısını da biz bunu annadık. Sora biz başladık 50, 60 bin, 80 bin TL proektlär koymaa da. Duyulsun o para. Duyulsun da. Birden biznes taa çok katılêr. Da şindi bizdä var bizdä, kim ani biznestän ensendä şindän sora üçär, dördär kerä. Büünkü gün, deyecez, kurala görä, biznes mi, osa primariya mı, osa başkası katıldı, fizik mi, bir yaşayan, deyecez, istedi, katıldı proektä, kazandı onu, koydu ne kadar proţentä görä, kurala görä kendi parasını, başladı biznes işlemää. Olêr mı ölä sizin iniţiativ grupanızda var mı ölä komissiya, ani gözleder, ne soy o biznes işleer ileri dooru? Aslı mı o işleyecek ileri dooru? Osa, deyecez, alındı para, başlanıldı, bekim bir ay işledi, da durgundu bu biznes. Bizdä var revizionnıy komissiya. Onnar bizim te grupamızda bakêrlar, nicä işleer. Kuralda var, ani 3 yıl, 3 yıl o biznes lääzım işlesin. Yok nicä ni satsın, ni kapasın onu, 3 yıl, nicä kazandı o proekti, 3 yıl o lääzım işlesin. Bundan kaarä var fondlardan, te kim ani bizä verer para, onnardan var ekologiçeskiy ekspert, var tehniçeskiy ekspert, angısına bakêrlar, herbir zayavka dooru mu yazılı. Ona var te şindi bizdä bir proektä, ona baktılar, ani insan isteer ekmää ejevika, deyelim. Da isteer bir motoblok. Ejevika 8 sotuk, motoblok bir büük, ani 2 ektara sürtecek. Ona deerlär, yok, bölä yok nasıl olsun. 8 sotuk ekersin, значит, motoblok ta lääzım olsun taa yufkaca, ani bu ne isteer görä. Taa yufkaca tehnika, taa ucuz paraya görä. Da, da, da. Neçin ki deerlär, siz, если isteersiniz bölä büük motoblok almaa, lääzım ekilsin 50 sotuk ya da var neysä deerlär, diiştirerlär o büceti, söleerlär, te bunu lääzım diiştiräsiniz, bu diil dooru, bu uymêêr. Ya da ekologik tarafından bölä diil lääzım olsun, bu da lääzım olsun пожарная безопасность, taa başka işlär. Hepsini bunnarı fondtan, taa geçik, taa proekti, kontraktı yazılmadıynan, taa bunnarı bakêrlar da sora taa yazılêr kontrakt, sora gerçekleştirer proekt. İnsana yardım ederlär mi bu erli, bu adımnarı yapmaa, geçirmää? Elbetki, bu menedjerin işi, deyni, ani biz yapêrız, biz yardım ederiz insana, primariya mı, kimä olsun, hep açêrız telefonu, söleeriz, te bunu lääzım diiştirmää, bu diil dooru, bunu söle, bunu ekolog dedi, ani lääzım diiştirmää, bunu tehnik eksperti dedi, ani lääzım büültmää ya da küçültmää, bu da enidän lääzım saymaa, bakmaa ţenalara, ofertalara, açan alınêr bir şey, tovar, mal bir şey, lääzım üç oferta olsun. Suma küçüksä, suma büüksä, lääzım tender olsun. Buna pek kolay. Var insannar, kim ani bu işleri pek zor görüner da, onun için istämeerlär pay almaa proektä. Neçin ki orada var ilk tranş, ikinci tranş, otçot vermää, ikinci tranşı sän kabul etmeyecän, vermeyincä otçot ilk tranş için. Da insana var kimsä, insan işledi kırda, bütün vakıt açtı bir biznes, genä kırda işleer da o bu işleri annamêêr, ona zor geler bu. Da o sakınêr pay almaa da bu proektlerdä. Da biz yardım ederiz onnara. Göreriz, ani ideya islää, proekt islää olacek, da yardım ederiz bu. Otçotu da yazmaa yardım ederiz. Uzmannar sizä yaklaşêrlar mı? Yaklaşêrlar kär sizin işlerinizä da yardım. Kim açêr telefonu, kim geler kär bizim kabinetä, bizim iniţiativ grupanın kabineti bulunêr Çeşmäküündä, yaşarsa kimsä Kaulun dolayında, yakınsa gelerlär, diilsä yakın, açêrlar telefonu, biz annadêrız nicä bu, dokumentlär yollêêrız poçtadan. Her gün mü işleer sizin iniţiativ grupanız? Elbetki dä. Var işçilär, angılarına var nasıl danışmaa her gün? Şindi büünkü günü bizdä üç kişi, iki menecer hem bir buhalter işleer. Büünkü gün biliner, ani, deyecez, bir 10 yıl geeri kär primariyalarda pek-pek katılmardılar proektlerä. Zerä tutêrım aklımda, vardı toplumnar, neredä primarlar aalaşardılar, ani onnarda primariyalarda, kär primariyalarda yok ölä uzmannar, angılar bilerlär dooru yazmaa proektleri. Burada inglez dä dili lääzım bilinsin ii uurda. Burada lääzım bilinsin türlü dokumentaţiyanın götürülmesi dä, buhgalter işi dä, türlü işlär. Çok türlü faydalı bilgilär, ama te nicä siz sölediniz, ani insan çoyu bunu bilmeer da sakınêr pay almaa. Da. Bu ii bir iş, ani sizin iniţiativ grupanız peydalandı küüdä, başka da küülerdä peydalandı kär bölä uzmannar, angılarına insan var nasıl danışsın da kabletsin bu kaliteli yardımı. İnsan sizä çok sıra mı yaklaşêr? Yaklaşêrlar çok sıra. Hepsi, kim isteer yazmaa proekt, kim isteer yapmaa bir biznes, bir şey, yaklaşêrlar. Problema onda görerim, ani az büünkü günü var kim, ani isteer küüyä deyni bir şey yapmaa. Var ölä dä yaklaşêrlar, ama pek az. Kimsä isteer ploşadka yapmaa bir şey. Kimsä isteer bir teritoriyada fidan dikmää da gözelletmää onu. Kimsä bir parça trotuar yapmaa. Bunda az bulunêr kişi, bunda taa çok primariya ya da cümnä kurumnarı, kim ani bundan zanaatlanêr. A biznes için var neetlär, var insannar katılêrlar taa çoyu. Biliner, ani siz sizin küüyün okulunuzda da geliştirdiniz bir sıra proekt, hem dä plannanêr da taa geliştirilmää. Açıklayın, buyurun. Şindi bizim okulumuzda, Çeşmäküü teoretik liţeyindä, vardı Moldovada bir programa, Европейское село, Satul European, nereyi topladılar ekologik fondları, taa başka fondları bir erä topladılar da, orayı bizim küüdän primariya katıldı bu proektlän, ani şkolada düzmää iki, üç kabinet. Neçinki bizdä bir şkola kapandı, iki şkola toplandı bir erä da şindi etmeer kabinetlär. Da ilk uurda, maazada deyelim, maazada var kabinetlär, angısına kullanılmêêr. Da onnarı lääzım düzmää, ani orada da üürensinnär uşaklar. Açılsın klaslar da, açılsın klaslar da, işlenilsin orada uşaklar, taa kolay olsun, neçinki onnar pek sık da, onnar etiştirämeerlär, sıyamêêrlar o yapıya. Bollatmaa bir dä klasları. Bollatmaa klasları, elbetki. Verdik orayı proekti da bekleeriz cuvabı, enseyecek mi, ensemeyecek. Sanêrım, ani enseyecek da olsun bizim şkolamızda taa iilik üürenmäk için. Bir dä proekti taradık şindän sora, Digital Lab. O şkolamızda olacek bir laboratoriya, kompyuter laboratoriyası, neredä olacek kaliteli kompyuterlär, neredä olacek interaktiv tablo, başka türlü tehnika, interaktiv tehnika, neredä üürenicilär, uşaklar IT tarafından taa kaldıraceklar taa üüsek uuruna kendi bilgilerini. Hem birkaç ta üüredici üürenecek TechWell programasında da üüredecek, yapacek fakultativ gibi dersleri üürenicilär için genä kompyuter, IT tarafından. Görüner, ani kär nicä siz ilä programanın çeketmesindä sölediniz, ani primariyalara çok para verilmeer, bücetleri pek küçürecek, onuştan yok nasıl geliştirmää bu kadar faydalı proektleri, kär okullar için dä, uşak başçaları için dä, bütün küü için dä. Da bu takım proektlär yardım ederlär vermää, elbetki, elbetki, vermää, deyecez, yolu ilerlesin bu küü. Büünkü günü herbir primariya da lääzım olsun bir uzman, kim ani yazêr bu proektleri, neçinki taa çok olêr. Nicä штатная единица deyecez. Da, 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 olsun, kim ani kableder para bunun için. O bir proekt ensesä bir yılda genä faydalı olacek o primariyaya. Neçinki proektlär kimär kerä olêr, küçük proektlär var, 70 bin, 100 bin lira, var büük proektlär, 1 miliona, 2 miliona. İki-üç proekt küçük olsun, bir büük yılda o genä islää. Bizim te şindi biz taradık bir proekt primariya için AİPAdan. Bizim primariyanın örtüsü diişiler elbettän, hem fasadı. Önü, hem adında da, primariyanın adında var bir duvar, опорная стена rus dilindä deerlär, adında da kultura evi. Da o duvar te düzüler, örtü diişiler elbettän, hem fasadı primariyanın sıcaklanêr, koyulêr orada minvata, penopleks, taa sıcak olacek, taa kuytulu olacek primariyada. Sölärkän faydalı proektlär için, yok nasıl sölämemää proekt için, ani siz UNDP kurumundan kazandınız onu, «Зелёная защита бытовых отходов». Da, bizdä, ne soy bu proekt? Biz şindän sora iyül ayında bizdä olacek 2 yıl, nicä biz başladık küüdä toplamaa gübürleri. Da yaptık полигон временного хранения твёрдобытовых отходов. Nereyi o gübürlär getirerlär? O bir er, nereyi götürüler o gübürlär. Sora açan Moldovada olacek programa, ani bu переработка bu gübürleri, ozaman onnar taşınacek orayı. Orada onnar, poka onnar orayı toplanılêr. Da o teritoriyanın dolayında yapıldı drenajnaya sistema, oyuldu bir endek, ani su girmesin gübürlerä, su gitsin bir tarafa. Yaamurlar götürmesin suyu, hem gübürleri götürmesin başka erä. Da onun dolayında ekilecek fidannar, üç sıra aaç, ani olsun ekologik tarafından bu lääzımnı, ani uçmasın paketlär, ani taa orada olsun, koku olmasın. Dolayında da sora ekilecek taa fidannar, aaçlar. Hem alınacek bir веткоизмельчитель, hem веткорез, ani balaban erdän primariya işçileri var nicä kessinnär dalları, diil lääzım pinmää aaca, a o balaban iş, telä işleer o benzinnän da keser dalları. Neçinki bizdä olaydı kimär ki, biz açan paklıydık bizim mezarlıı, pek çok vardı aaç, dal, da basedersin onnarı traktorun priţebinä, iki-üç dal, priţep doldu. Da genä götürmää onnarı gübürä, o organiçeskiy, o çürüyecek, o diil gübür, o diil ani plastik gibi, o diil. Var nasıl başka türlü kullanmaa, da onu var nicä yakmaa da. Da onuştan düşündük almaa ölä bir веткоизмельчитель, paklayacek bir teritoriya, o dalları kıymaa da sora çuvallan var nicä vermää insannara, kim ani evdä yakacek, o babu, kim ani yok neylän alsın yakacek, onnara olacek yardım. Taa bir yardım deyecez insannara. Da, gübür dä olmayacek taa çok. Bizim programamız etişer bitkiyä, ama isteerim bitkidä açıklayasınız taa bir proekti, реконструкция пожарного поста. Ne soy bu proekt? Biz şindi vardı Solidarity fond bilä, var bir fond ölä Moldovada. Angısında vardı bir yarışmak deyelim proektlär için. Neredä onnar enidän yapêrlar bir pojarnıy post, düzerlär eski postları, hem gerçekleştirerlär volontör postları, pojarnıy postları. Neredä kim ani sündürer ateşi, işleerlär volontör gibi. İnsannar, var bir-iki kişi işçi, ani kablederlär para bunun için. A var bir-iki kişi dä volontör gibi, yazılı onnarın grafikleri, onnar üürenmiş hepsi. Da açan o bulunêr küüdä o vakıt, dejurstvosu var. Geleysä signal, ani var bir dä yangın, bişey, onnar giderlär sündürmää. Para bunun için kabletmeerlär. Da bu fond gerçekleştirer bu proekti, bu proektleri. Biz pay aldık, bizdä var bir maşina, o durêr primariyanın garajında. Yok yapı, neredä onu tutmaa. Vardı kolhozdan taa yapılı, ama onnar yandıydı. Da şindi o yapıları isteeriz düzmää. Verdik orayı zayavkamızı. Onnar geldilär, fondtan geldilär, geldilär MÇS-tan, baktılar o teritoriyayı, lafettilär bizimnän, lafettilär, kim ani işleer bu pojarnıy postta. Da bu yakında bekleeriz kararı, vereceklär mi para onnar bu iş için ya da vermeyeceklär. Saa olasınız, Dmitriy, ani pay aldınız bizim programamızda. Siz dä saa olunuz, ani çaardınız. Açıkladınız çok türlü faydalı proektleri, angıları geliştirildilär şindän, hem dä plannanêr geliştirilmää ileri dooru küüyünüzdä. Bakmayarak ona, ani küüyünüz diil pek büük, ne kadar, kaç yaşayan yaşêêr orada? Bizdä 5000, şindi 4700, 4600 teleti. Yakın 5000 kişi, ama proekt çok geliştiriler, hem dä görüner, ani küü diişer. İlerleer ileri dooru, insannar da isteerlär yaşamaa orada, zerä görerlär, ani bişey diişer hem dä yapılêr onnar için. Elbetki, yaşêêrsak küüdä, lääzım düşünelim o küü için. Pek ii, ani küülerdä var bu takım iniţiativ insannar, angılarına diil hep ne olêr küüdä, ne soy yaşêêr insannar, angıları isteerlär, ani küü diişsin ii tarafına, hem dä insanın da yaşaması büüsün taa üüsek kaliteyä. Saa olasınız, hem dä ii başarılar sizä ileri dooru, ani kazanasınız taa çok proekt. Saa olun. Faydalı proektlär, da biz bir parça vakıttan sora genä buluşalım bu studiyada, siz annadasınız, ani taa bir, makar bir 10 proekt küüdä geliştirildi. Saa olasınız, ii başarılar sizä ileri dooru. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, programamız etişti bitkiyä, kalın bizimnän GRT kanalında.